Kardom Karbi Anglong News Channel kelang arado ana phanta nilihin pen adap kimi a kardom nang pachir iglo kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji bang nilimen sami merjilin hansepi non berta angton pen arjuponik tha. Sar Singh Langkung Habe Town Hall along Karbi language lo than bang Atum Aphan appointment letter kipi kapajir ajaime kapaman po. Sonsi pai achiklo ni phai throk arni Karbi Anglong Autonomous Council pen RDP ponsi Karbi akhai mate EPLM thegwek nang jipu Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Numal hang matha pon pen Karbi language teacher Atum Aphan appointment letter kipi pajir pondo. Kadukawe school alongta Karbi language a subject ke akinang sotlo pusi CEM mai athengno ningjepon. Lapen ili Karbi alam mate EPLM peer thedang pachithang chi Aphan. Lapen kapachini chi Aphan si Karbi Anglong Autonomous Council pen Karbi language teacher Atum Aphan appointment letter pajir pon pen amithang akkam pachiklem rep chi Aphan si CEM pen tuning ripon. Lapen labangso amayahut perangke Atum Dr.Numal Momin anti-autonomous statement kaning Jayaputha Karjupen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Numal hang ketakpon autonomous state issue aputha ke Karbi Anglong Autonomous Council pen ke autonomous state ke hang ke ingtonte Lapen Karbi Autonomous Council Penta chedon pame hemprek long litike BJP a party pen ke autonomous state issue ke deng pon bompo labangso kachirai tang atengsi parliament session alongta MP Amar Singh Tisota paning jedunlo lapen Assam Legislative Assembly kedo boma huta MLA Atum joksita Alamthe ning jedunlo lasi Mani Atum BJP angbong anti-autonomous state alam ningje det pulote amina aning ke hangpensi ningje lopusi pherang ke athengnopen Assam Legislative Assembly Deputy Speaker Dr. Numal Momin aputhak sita peklardak pen ningje po. Tangte Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Numal hang Karbi language teacher appointment letter kiron pon aputhak alam lapen Assam Legislative Assembly Deputy Speaker Dr. Numal Momin kaning jepon anti-autonomous state statement aputhak peklardak pen kethan pon Alamthe arjuponik sinang. Dipu pen Real Son Hanse report Karbi Anglong News Channel. Baik dalam ini nanti walam matha par 6 nili Karbi Anglong Autonomous Council LP la is kalwan kalong la dar banke Karbi language teacher appointment la penke Karbi Anglong Autonomous Council pensi alang kumara appointment la penla tuma jildi bolu beklem si alang tuma phan jate LP ME school jitu appointment kipi salary ke long Assam State Government Central Government kipi salary yeson si natuma dorm hatame natum thanbang ke doan Karbi language teacher thanbang doan mata asuki ponji ko matha par 6 ne Karbi Anglong Autonomous Council pensi Atum sing alaso kangchap laso kangchap Atum sing pensi alang report getting 330 da bak NCT ya gas getting Atum dolo sialang pemanta ida bangawan orang thoba karena tapi nampak dah kapega tu dia nom sabida mana dia graduate angkela setelah tuma phan sida mening Karbi Anglong Autonomous Council activity sing tatu manta alang tum 330 kilong atum ateng pen konje persen itu jesi konbam pasal itu polisi relation pen pasal kapiteng dia pasal boy ke mitang lam ki theknek nanti pasal teng paceton si nili Karbi Anglong Autonomous Council department itu anta Karbi alama bang ke mitang alama bang ke official language kapitong ke pasal Sir, itelam sir, non lom la Dr. Numal Momin la Article 244A Article 244A ke Karbi Anglong Autonomous State ke teman ke hang bomji la pen ke long list ke la pen ang parta BJP party ta West Karbi Anglong tame autonomous state mang clear la mang ke mane jongjung kaning ge bang belegalam lasi
autonomous state nangji pusanil tuma decision ateng bensi MP Omor Singh diso kahai mata hem kang thirlo parliament house long subalo alangli aning class sampen autonomous state nang pichun pinangji article 244 nang implement pinangji pusi pu parliament long danji lapen nang partame Assam assembly long special session assembly kido prajar long dame dorsing rong hang MLA kahai lapen singleng kahai mata nilituma addition ateng bensi joint parliamentary kachengwai thanks party lapen government council lapen ke BJP party base is karbeng long netum niltum laso cheperaisi je hempre ka puthak MLA tum daning ji tum naji pating si MLA tum daning ji tum nasi mane ki jongjung daning ji bang chini dero Congress APHLC KSA RYA AISA Asong Atum Prekdam Adim Dr.Numal Momin Amepi Me Kekaipo Ni Jangkarpi Anglong Keparlo Kopili constituency Arlo Kiruni 0 point Pendanglo Kiruni Tharve Hidi Along Congress APHLC KSA RYA AISA Atum Assam Legislative Assembly Deputy Speaker Dr.Numal Momin Lapen CEM Tuliram Ronghang Lapen CM Dr. Himanta Biswa Sharma Atum Aphan Amepi Selamponsi Me Kaipo Pai Paya Chiklo Nipai Trok Ningkangsam Hinira Inquire Po Arni Kirunia Long Prekdam Adim Political Party Lapen KSA RYA AISA Asong Atum Assam Legislative Assembly Deputy Speaker Dr.Numal Momin Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sharma Karbi Anglo Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Atum Aphan Amepi Selamponsi Hang Tarampon Pen Amepi Me Kaipo Kedam tang arni social media long kachithang plup Karbi Anglong Arat Akar E Articles 244A Mate Hempre Kangtim Long Sita Ale Avepu Media Atingno Kaningje Ajok Prekdam Political Party Mate KSA RYA AISA Asong Atum Aning Kithipen Amepi Me Kaipo 1986 Aningkan Pensi Karbi Anglong Arwadatum Articles 244A Nangkatesong Non Ningkan Phike Pleng Etlo Sita Non Puta Chun Un Elang Sita Assam CM Himanta Biswa Sharma Atoy Penajok Deputy Speaker Dr.Numal Momin Aphan Social Media Athingno Paningje Ponlo Alokot Karbi Anglo Autonomous Council CEM Tuliram Rong Hangta Bangso Alamthe Non Anta Thangta Ningje Je Ajoksi Karbi Anglong Arlokedo Political Party Lepunon KSA Asong Atum Lepunon Katesong Par Om Pluplo Sonsi Prabjin Pen Karbi Anglong Aradaphan Dia Chohangnang Chipusi Perangkia Thengno Ningje Pon Kiruni Pen Kam Sing Dera Report Karbi Anglong News Channel Numal Momin Tumphan dari Niki ke kainan kau ala alam thela song lo ni form ba kang alang li pulo je artikel tu e bangke lage hang nang nilu tapi dar nilu ke thelo bangke BJP sarkar ape gitu hinghang pulo adom do pulo bangke implement nang pu artikel tu e implement denon ape state government lapar ke central government Karbi Anglong Autonomous Council lang ustame alang itum BJP sarkar tum sige dolo setelah latum kedam tang alkiat wani ke bang hut carali bang ustame alang lita pulo je cecaklo ta pipo pulo article to implement po central government sige bang pulo te setelah Rajnath Singh bang huta song thaklo on par ke Amit Shah ke bang ustame cecaklo seta non puanta so implementation bang kuri relang lasi nangli tum dom do pulong te nangli tum la article to 44A bang implement denon athi non bangke article to 44A ke hang ni alam sabelo pusi alang li pumati la si article to 44A non kunalo ka implement ke theklong alang li kunalo ke thegam long ke la si nangli nilitum la so alam the alang li nangi puduna pot alang li phan deputy speaker pensame alang li suntuk sige me pasun tuk sige me alang li ninghang pen tong aning jelo ne mate ake hai tuliram rong hang tong ke toilo ne seta jong si alang litum pasun sedet pulurang te nilitum ka chinia bang ke la helo je alang litum BJP etum ke klema thai we ong si paning je tap paning je pru rada phan pamang hu
la sona lama kam silang litum non ke claim la son si litum theklong lo la si lage chok chelo la si article 244A implement nang ji putan non head jong 21 honggothon tum kapedam aputha ke ente non ke kuson tela numol Momin bange kani ye thu ulta khor mane kachar ting si parlin phak lo pulone kuson lage BJP tum pialo rata phan ke claim rada farman kaninje ke kopia da jalo lage la si lage chok chelo lage nil to ma hin pen congress hin pen bangke condemn lo la so putha ke bangke Pli konstituensia tumpen patir piponsi la Dr.Numal Momin alangli kedam tang pai ni pai hiniar ni masoning program along BJP to masoning program along la solam thekan ni pondo karbiang long phat ke utan state ke aliawe pukan ni do lasila so putha pot rap jin pen BJP la pen tuliram rong hang ngulwal munin ketum rap jin pen la so putha karbiang long arat aphan dia tu hang ni la pen karbiarat akeng risi alangli akeng pak ardom mensi la kan ni chok ci delo pu alang itu BJP parti dom pen rat along ci kubir pensi dia tu hang bek ni tu pui bang yosi dia tu hang he pelodang te la ke karbiang long arat chot kali atok anu thoing long kido ate no ris long kido atrai bela so tum an pen khur pak pensi la an so se oton mostet a movement bang ke include ponji ape oton mostet long let ni ka bang ke le pesal si ke song ke ton te lo na pen la an so se pini ke ame pisi lo tum ne ka chorlan le sa pen bang ke la an so se ka ke song sin le tum include pon ko pini nil tum ame phime kai pon ke la lo tuliran rong hang la pen Numal Momin la pen Himanta Biswa Sarma alame tum bang ke masin le pini ame phi bang ke me kai ponang ko la me kai ponang ko ke mo pen Nilip pulo la ke alang tum ke chok che BJP parti ke chok che BJP parti han asam long ke jaw bang lonte Himanta Biswa Sarma hello la pen karbiang long ke jaw bang phu lonte tuliram rong hang hello tera me la tuliram rong hang ke jaw pona parti BJP parti bang ke piniari autonomous state Aphan kroi kret anti autonomous state akam claim rong anti autonomous state alam ninje rong apa si pini nilu tum ada harbe hidi along pen pusame APSLC kopli konstituensi tum pen ching room si kembang phu ke on pen ching room si la so ke song bang ke paklang ponang kok lo masih ke bang dia ni tuliram rong hang phan ni pa chini lo nang litum BJP tum yong se hok pen hem trek hang kulate dharna tha hem trek farman ke song tha piniani BJP tum hem trek farman ke song he piniani Dr.Numal Momin ka ninge long lokta BJP parti tuliram rong hang ke japuna parti tum hem trek farman ke song he da joine si pini la so BJP parti long ke do BJP MLA Dr.Numal Momin pusame anti autonomous state alam ninge nang ko autonomous state ka aliawe autonomous state ka hang aliawe alam ninge nang ko la nasi la so putha ko ke tuliram rong hang la pen BJP parti atum BJP han ke khoya tum ta kham khewek ni yong si alam itu yong si BJP tum ta hem break ning hang autonomous state ning hang plote Numal Momin Aphan penamat alang itu ami phime kai hai ni yong si kai hai hede plote la hello BJP tum hello anti autonomous state lo nilu tu pui bang ke rasi prabden pen karbiarat Aphan dia tu hang bek ni Numal Momin ben ceng lok tuliram rong hang apen karbiang long elected MSC ke don elected EM ke don apen MLA ke don apen MP ke don tu same karbiang long MP MLA teng ceng lok MSC ke don tum karbia khe phan karbia ra tum ke hang bom aton masket nang ne puki pukok kapot la ke rala phan dia tu hang ni la pen alang itu dia tu hang hep long ten la an so se sinyo tum ke song bang ke include on tu dah semet pen itu song long sudah menang itu rang pendak teklong no je piposi ni tum pini la hamil ki kaina kok ma Dr.Numal Momin phan plate alangli kini je chokche polo plate langnam no na ilitum hemprek phan alangli kipin rem punang na polo plate alangli ni je nilitum phane autonomous state ke hang isi loss lopu alangli kuson se soning je lo alangli phan MLA piposi ni tum piposi ratung kang wai lo alangli phan MLA kang wai ke alangli assembly long dam rasi pada autonomous state nang ni lopu lale ni tum alangli han ke pai kali ni tum alangli tum phan ni tum MLA long ang hoi ke pang ni ke ni tum phan radak ke mang la bang ke ni tum han pachun pinang ji pu bonta me alangli inut MLA hoi alangli piloning je ni tum phan autonomous state ili tum phan autonomous state nang ne ni tum phan autonomous state penda apart sinang pilo je ni tum phan medical college nang pilo ni tum phan amuk nang pilo ni tum KSA pen sisteme kichi ke jang tum do mane mana MVP man bang dolo mane MM man bang dolo bonda me lahai ni tum han nang lang plot pen pini alang li kini je
je autonomous state ke nang Nilip alang li kupusi lason kini je lo ako inut MLA set alang li lason kini je ke people pipini ratum lang ding la tumhan people ratum pini alang li phan chi song tip the de lo people si buluk avi pin pen chi song nang ko rat phan ra pulo nili wang non nang bar non chi song non alang li phan MLA ar pupen pasun vek nang ji polom pulo te alang li inut anti tribal lapen alang li autonomous state ki hang long alang li ke kitiata che don dun de ang thek klang daklu lasi nili hin pen lapen nili ke se aisa arwae nili tuma hin pen ke alang li phan ke so dak pen ing sai nang pol lapen alang li phan rada theng no long apology sitame chu hang vek nang ji alang li labang ke nili tum ke se aisa arwae pen demand lo cholo lo Lakha Sirkep Amring constituency ke parlo Mokoilum Tinialia long APHL Atum Chelang Petpen MLA Dr.Numal Momin Lapen Dr. Himanta Biswa Sharma Amipi Mi Kekai Kedamta Nipai Trok Ajo APHLC Asong Atum Chelang Petpen Mokoilum Tinialia long MLA Dr.Numal Momin Lapen Dr. Himanta Biswa Sharma Amipi Mi Kekai Kopia Potsi alang litum labangso amipi me kikai ponang kokma ke karbi anglong arwaratum aning ke hangke articles 244 ak chunwek nang jipusi kachesong aphong lapen ke apran ke dam nang atumta dopiglo sitame alangli inut Assam Legislative Assembly Deputy Speaker MLA Dr.Numal Mominta karbi anglong arlo amahang ke thekbek abang phulo tangte karbi anglong arlo hemprekang team Articles 244A ke hang katesong Aradapan lang plot si karbi anglong ke state nang Nilopu kaningje haidet ma labang swajok si APHLC asong atum chelang petpen ningduk chepaklang nang koklo la swapot si alangli amipi mi kaipo nang koklo lapen ke karbi anglong Aradapan via chohang heti ke chesong bomji lapen ke komatne jongsi lapuson kaning jedun dokok pulote nonason thak chesong bomji pusi Lakha Sirkep Amring APHLC a President Lovelin Hanse Ahinpen Hirangkea Thino nang Pachinidun Lapen Ningdu Chepaklang Tangte Hirangkea Thino Lovelin Hanse Pen Hercules Tirang Kaning Jepon Alamthe Arjuponik Sina Mokoi Lumpen Kohelet Milik Report Karbi Anglong News Channelตอนนั้นลิตุมก็เปียพอเซลสมัยพี่ลิตุมดักมันก็ลุมตินยาเลลงใกล้ๆนั่งกอกระบังสลามฟุตักนั่งลิตุมเห็นเป็นกลาดักลำทันเทกจิมาตัวสุรุโลนั่งลิตุมพันลิตุมกระช่องปนพอดมีเดียโอเคตุมพันada karbi yang long news atau karbi long ria berita abang soนั่งลิตุมเขาบริปนั่งลิตุมพันสุรุโลiniนี่ลิตุมลาดักDr.Numal Momin akan jadi monto ame piki kai nangkok alam thele lo edam tang alang li itu ma karbi anglong pon one itu karbi arada tum apan karbi anglong arada tum aning ki hang 244 e puthat pon one chi song lo apran kida matum ta dolo labang so puthat karbi anglong arada kar in nai ke 244 e la loonsame kedam tang Numal Momin abang itu mapan kipu karbi anglong arat tanlang plot se alang likani je la karbi anglong ke kaching thor lapan development du piklo 244 ke hange aphi ke chiroilo la se tum akenanga velo pani ye de report neli tum ning duk chipeklang lo la nine amring constituency penstame lapen ke la sonamuni rafan neli tum ke bang jilanga porsame Chesong bomji athema itum karbi anglong akar inai lake hemprekang thimelo 244 e hilo mondo melang li lap so puta kapin rem opportunity tum bini mepi kai pon lo lapen ke himonto Assam Chief Minister same alang li kipu ke karbi anglong ke super state lo ko 244 e aja kong apana par se yakong thimelo palang li kaninje para potse ni tum ning duk chipe klang balang li me phisa me kai pono la seneli tum alang li tum kan ye ason dak thak kumane tum ni ye lang blo taneli tum alang tum phanda me ning duk ji la pala lang tum labang so puthak radang no
dia chong hepti kenel tu machi song anju se chi song bonji asenang le tum karbi anglong arat ke dan tame ang le tum aphan labang sa kachi song along ang le tum da karjap thije phan le tum hin pen tuning ri kon lo pancha lo kardam se puthon le hin ben ti putu Alamthe le hello karbi anglong arat aphan la BJP atum kichak MP election no prang tame neliphan MP nang dai non hamprek ka puthak neli chengki dampo lapen klempo hamprek pelong wek ko kichak alam modame BJP tum hamprek hang mang he make non nelitum karbi anglong tame asam assembly along deputy speaker alangli MLA angbong tame aja kong ithenai banglo tame pini hamprek ang thi malam kaninge dunji kali hamprek ang thim ke itum phana kama wela la sangani ye lase BP tum Delhi rong supi along Japon apreka song umpan ke Japon tame dharna ke dudam sada ke dudam thap lason se nele tum kachini dam atma deputy speaker ingut power ki the nai bang MLA alang le hamprek ke bate 244A ke itum ke hang ke rakhi cheroilo lapongso pensine tum marata tum BP tum ke hamprek hang he ko nele tum chini dak lo KSA Lamding Road aro KSA Bokajan District Committee Atum pen Dr.Numal Momin Articles 244A aputhak Junodak Alamthe Kaningche dat aputhak Chapralangso Press Club asai hem along Pherangke amai kangnipo Tangte KSA Lamding Road Bokajan District Committee Atum pen Anti-Autonomous State Kaningche pon Assam Legislative Assembly Deputy Speaker Dr.Numal Momin Aphan Ningkangsam se aputa Kaningche pon Alamthe Angton pen Arjuponik Sinang Bokajan pen Pratap Ingleng Report Karbi Anglong News Channel Karbi khaya ki manga karya ki the nai ke la article ko phone gele asila bang so puthak long alang li RDKP madang te lake loss lo pusa alang li kaningche la bangi aki chok che thek pi khayang lo se alang li la puson ke ningche jide nai palo Alang li kaningche nai bangke article 244A bangke pallo ka pradang ko lapian alang li kaningche nang chia bangke hala assembly long Assam assembly along tami alang li kaningche tu si article 244A bangke implement pa pradang ko se alang li bangke hanang ji polo tabe no bangke laha ki hang ji kali lada article 244A bangke benang ko badang ke inkira ko bangse alang li kaningche labage chok ti pikhang jong no lake ning duk pikhang jong no lasi lasona le dar polo tangke future bangke dak ka benglong sabi kanok bangke kitan hongjangi lalo lasi alang lidon labang so piklemo bangke therak tanangji alang li la lapon kaningje bangke ladak alang li Numal Momin barangke Dr.Numal Momin alang li dak article 244A ladak movement ki claim lapen ladak article 244A aputhak dak katisong ladak pedan ale daratu apran tami damnang lo ladak pedan ale daratu jail tami damnang lo lapen labangso akari ki katisong long areng ahuda so lo ma kubane bangke hele gulien tami chunang bang lo pasi lahai puthak ke alang li kupi kapathak rang si lapson kaningche ma labang kening kupi khanjang lo alang li chok chek pik lo asa alang li cheralize nang ji lapen labang so puthak ko ke karbiarat bana di karbeng lo khai pan dia bana de suri tabe chuhang nang ji ko sini lo hang kon lo lapen labang so long alang li kaching ni ko dunan ji ke lalo je alang istame Abitung Garo Hills ledo pulutan ke alang li labuson MLA ki thoji badang ke MLA hada assembly ki lerong ji ke alang achang sabida thai mine ba long dune da thai mine tabi alang li no ladak ka beng long kido ke alang li labuson a platform kilong laki alang li anding arong si jipi nai polo bada de karbi akar ki alang li clap kinan je polo tabi non bang alang li labuson clap pipi la ba kening duk pik hangang lo lapien alang li ladak Ake sampai isi karbi non karbi puthak sampai alang li niche konpon lasi latame mingduk pik hanggang lapuson kaike tabi alang li class ke wani pasi kabori karbi non karbi yang bongkai class ke wani pasi kabori marante election apor ho sampai alang li bangke kaike ta karbi भूत करने के हाई गली लाइफ उठा करने अलग ली difference नंग चिथा दमो करने दिनपिक
kai ke tame karbi phan kelang rok la pen kelang select ke alang ya ning alu si biko la sila bang ke chok che pusin to tabe contem ro lang ni chi realize nang ji alang ji thara ngai la pen karbi anglong arada phan arang de article to for e alang li abhilu abe hala medical college ke theta ho hala scheme lai ki developer ro puchalang li bang ke chiparoka sabi lakye alang li kiwan pele lapsom iklan bo la puson kali laki government dum ke iklan nang ji arbai no la paki Karbi Anglong Women Justice Forum Bokajan Aro Atumpen Assam Legislative Assembly Deputy Speaker Dr.Numal Momin statement kipi kechok chedet along Karbi Anglong Women Justice Forum pen Ningkangsam se chepaklang dun Lason si patumi pai ni pai trok arni Karbi Anglong Women Justice Forum Atum Assam Legislative Assembly Deputy Speaker Dr.Numal Momin Aphan Anti-Autonomous State Statement Aputak Ning Ingsam on Epusi Perang ke Atingnopen Lamthe Chepaklang po Tangte Bokajan, Karbi Anglong Women Justice Forum Aro, Nilip Constituency, Chokeala, Karbi Anglong Women Justice Forum Pen, Pirang ke Amay Kangni Ponalong, Kaning Jepon Alamthe, Arju Iksidang. Nilip Chokeala Pen, R1 Teron Report, Karbi Anglong News Channel. Prangsi media Abitung numhana kero pilo, pini piposi lebang so Pirang ke Amay ke Panang Kok Alamthe Bangke Lahan Lo, Nilitum Mithang Sai Hemlong Si, Karbi Anglong Women Justice Forum Sai Hemlong Nilitum Perang ke Amay ke Pa Bangkelan Lo ke Damtang Nini Aprang Dr. Momin Alang li statement kacipi ke chokje aputak nilitum ning duk pik ning oi pik alang li lapuson statement ki pia bang nilitum condemn lo athe pipot ma lepudang te Karbi khai lapu anarni ajak ding pi penakar I kaci song ko piposi men nilitum han paveder lo nang pavir pider lo labang nilitum ning duk ning oi pik lasi pini labang so channel pen setame Dr. Momin Aphan nilitum pachini lo lapen prabjin pen alang ni Karbi khai so phan alang ni tribal puyong si chipu ke claim thek jia bang nipudang te alang ni dia chohang nai la so putha dia chohang non Karbi khai phan rat tuman dia chohang hoi piposi Karbi Anglong article 244 a ke do anta so selo kulo nilitum kulo ko anang thek lo ke long ko an lo ke me lasi la so putha ka bang ke alang li prabjin pen dia chohang vek nai tribal la so phan alang jong si hempre ka baha phan kam claim je phan aning hang he bang ki support ka we bang pote ki claim thek bang pang ni na ki claim thek bang pa claim nang la da alang dak do de noi claim pi de noi alang li la so puthak long claim mun de noi ki claim thek dum pa claim nang ke people lo pini Dr. Momin men nang karbo phak ke Karbi khai ke vi ke joy mandet lo ma aprang sor inglong so tum jail ke jang apong kache boycott pendang lo pipot lang hempre ka pharman ko an lo ne songja potum se tame aprandam tang lo ingnam nam pinam dur se tame hempre ka baha phasi claim tang lo se tame pipot si pini non second nang bong nilitum phanang pache dong phun lo ning nang po oidet lo tribal la soban pipot lo chong thui de nang claim thek the ya bang pote ke claim thek bang pa claim na la sin next MLA bangke nang lido thek the puliputang te kiduji tumpa dona hemprek article 244 a fan kache don thek the bang putin nang li MLA pen next bangke do de no da thodun de no nang li ning ge hang he kache don de bang lo lake pini la so puthak bang ni litum condemn lo Dr. Momin labang so statement kache pia puthak ni litum condemn lo kasi Karbi Anglong Women Justice Forum pen bangke labang so pherang ke mai ke phadun ke lahan Dua Barguri, Kohora, APHL Atum, Assam Legislative Assembly Deputy Speaker, MLA, Dr.Numal Momin Amipi, Kekaipo. Patumi, Pai ni Pai Trok, Ningkan Suri Hinira Inkoirapo, or Ningkangsam, Por Pai Trokra Achitim, Apor Malom, Lakha Inkoira Trok, Dua Barguri MSC Constituency Keparlo, Kohora Along, Assam Legislative Assembly Deputy Speaker MLA Dr.Numal Momin Aphan Dua Barguri Kohora APHL Atum Aning Kipungpen Pinremsi Amepi Kekaipo
Labangso Assam Legislative Assembly Deputy Speaker Dr.Numal Momin Amepi me kikai ponangkok lake anti-autonomous state statement kaning jepon kedokok ajoy nesi pini kohora APHLC Abitung Atum Pherangke Ating Nopen Ningkangsam se Alamthe Chipaklangpo Dua Bargripen Adverson Crew Report Karbiang News Channel Aphan media akorte tumpan Ningkangsam akotong pini nilimen ke Adverson Crew nilida government itu APHLC along nilijan secretary lo lapen pini nali tumpan kacahang mata ketopa Alamthe la sono kedam tang ili tum bukajan MLA akehai Dr.Numal alang li tadi senior ni ke kangadong long kaning dia alam apotak si pini ni tum condemn lo alang ni pan ni si same kai pon lo labang so alam kadok ave il tum karbiang long mate di mahasaw an si tame ke thang club lo bang so bang basinil tum tak he tame ni tum dan ning pung ben si pini alang ni pan me ki kai pon lo lasana taxi non tabang so karbiang long konsil ke charia tum alang li pan son non laan ilitum karbia khai pan nangelang block pen ilitum pan son alam nang ningde la pen nang tu bon hitame alang tum piniar ni hitame duklip non kachari BJP ke to bomatum alang tum hai tame arjunang kokko piniar ni kopia posi alang li pan piniar ni ta lamet hit arju jedala lapen alang li pan piniar ni anta media long punon ajar long petame thek pon long le alang li pan thangnata action en pon pe lasi sodak pen alang li pan pulo arjunang ge kopi awe pen kopi alam pen si alang li la solam ke ningjema eletum kedam tang ningkan ban ta lami itum ta ke song Abitung 244A labang so and check apha alang li bangge nang ke hang pi lapen nang chipiduk physically alang tum bangge iletum phansi nang nek choirong mate akali lesi alang li ke ningye thurong apotsi alang li phan condemn lo nilitum ladak pohora APHLC ahin pen lasi kadok kawe hitame karbiang long kethe kiding to hitame labang so lama basa ke RD pichet nang ji pusi nilitum ahin penda training ripon lo lalo Pinya berta ke lapo ansi kang ton pon iklo do me thak me